Nonnya duduk ke belakang atau? Hah? Duduk ke belakang nonnya. Main berempat ya. Ini Sika, ini Emma, mana? Bersama Emma, sama Sika, sama Anda, sama Bebek. Sika mah nggak ada. Sikanya mana? Cikanya mana? Nah, ya. Mana cikanya? Aku udah dia empat, ya empat. Ini dia Sikanya. Oh iya. Lagi apa batu? Copot aja sepatunya. Ini. Udah. Ayo sama Bebek. Ayo. Buah. Ini bobo. Sini sama ini. Ini sama Bebek. Emon. Dulu. Kamu sini sama ini. Sini sama Nin berdiriin. Tuh. Cika di mana cikanya? Cika sama Emon aja. Sini belakang. Tuh, sini. Tuh, Non di mana? Sini sama Cika. Oh iya, so. Hore. Non main sama Cika, sama Emon, sama Bebek, sama Anta. Oh, Nonnya bobo. Wih, ngorok Nonnya bobonya. Ay. Siapa yang suka ngorok tidurnya? Non. Nin ngorok nggak? Enggak. Ngorok Nin. Ya. Ana punya ide. Ana punya ide. Apa itu idenya? Ini suka. Bobo sama ini ada tete. Ini ada bobo yuk. Bobonya di mana? Mau pindah ke mana? Cika bobo di mana? Sini. Aman di mana? Aman di sini. Di Bebek dekat. Ini boneka Cika, ini bobo. Ini boneka Bebek, ini bobo. Tante boleh bobo gak sama Bebek? Kakak sama Bebek sama ini sama Bebek. Boneka juga mau ini boneka Doki, ini boneka Cik. Nin bantuin ya. Ya. Tuh. Antanya kasihan Antanya anak. Cika di mana? Ya, Non maunya di mana Cikanya nyimpannya? Sini sama Bebek. Di sini. Ya, tuh. Emon di mana? Emon di mana? Emon di mana? Emon di sini. Emon di mana? Tuh. Ambil itunya si Antanya. Emon di mana? Emon di mana? Emon di mana? Oh, Non di sini, Non di sini. Non di sini nih, lihat nih. Nih, Anta di sini. Emon di sini, Non di situ bobonya.
Sok, Bobo. Sempit nggak?